Jadi itu makna Nabitta, yang penting na amal kamu iyaro nasurongnge Nabitta doa-doa sebelum tidur, itu besar pahalanya. Apa iya ko meloki massidekka, dena iya manenna tauwe mampu bersedekah dengan uang. Tapi engka passidekka tu nilainya bukan di, tania dui, bacami tapi menjadi sedekah. Jadi, iyanatu ampai saya setiap keluarga itu saya ingatkan, anak-anak saya itu saya ingatkan, jangan tidur kalau tidak baca ini suratul Fatihah. Aja tetinro narekko deni baca Fatihah keppa. Kemudian surah Al-Ikhlas tiga kali. Dari dulu kan istilahnya makkedami to matotta riolo, patemmakangi korang alemu nappa ko matinro. Istilahnya patemmakangi korang alemu itu baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Tasekkame tu makkeda kudu Allahu ibaca katellu, alewe tu ipatemmaka korang. Itania tauwe. Idi patemmakangi korang aleta. Nasaba memang Rasulullah mengatakan membaca satu kali surah Al-Ikhlas itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Jadi pada ko bagi tellunna. Jadi kui baca ketellu kulu Allahu pada kui patemmai korangnge. Jadi sebenarnya itu kui baca kulu Allahu ketellu ko meloki matinro, aleta tu tapatemmaka korang kacicang. Itu. Jadi itu setongannya fungsinya itu. Kemudian qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Magi nai baca qul a'udzu birabbil falaq itu perlindungan supaya tidak kena sihir. Apa iya tu sihir? Aja takkeda, ah, de to gaga tau bencika. Sihir itu bisa salah sasaran. De nakkeda idi nakiringeng te lettu ko idi. Tidak. Biasa tauwe nakiringeng tauwe tapi lesse lokko idi. Magi nengka lesse lokko idi? Karena mungkin orang itu pakai tolak bala. Istilahnya engka paddongeng tolak balanya sehingga sihir itu tidak bisa sampai. Tapi sihir itu kadang sampai ke kita karena de to pake di pelindung. Maka je ko engka aga-aga istilahnya, engka pake pelindung te idi de to pake pelindung, ya kadang karena dia tidak bisa masuk ke situ, beralih ke kita. Makanya itu Nabitta mengajarkan itu supaya membaca surah Al-Falaq, Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas. Jadi mega aga-aga nabaca Nabitta biasa sebelum turun kedua surah ini. Tapi wettunna napaturung Puang Allah Ta'ala iya surah ewe, maka Nabi tidak pernah meninggalkan membaca. Bahkan ada istilahnya dengan mandi ayat. Istilahnya mandi itu diusapkan ke badan. Layak berungangi. Itu ruqyah. Jadi suratul Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi. Kemudian ya berungang ko pala lima. Denia micui. Ya, ditiupkan. Kemudian diusapkan ke badan. Itu menjadi pelapis. Iya. Jadi itu doa. Dan itu disunahkan. Jadi disunahkan, diusapkan ke badan. Iya. Pak mega tu ko paddoangeng sebelum matinro. Termasuk berwudu, Al-Fatihah empat kali, Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing tiga kali, ayat kursi satu kali, kemudian dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, kemudian la ilaha illallah 100 kali, kemudian laqad ja'akum itu empat kali, ada yang baca hanya tiga kali, baru tahiyat pertengahan sampai akhir. Tahiyat itu salawat, namanya salawat Ibrahimiyah. Jadi tahiyat pacap tengana lettu capa'na lettu fil alamina innaka hamidun majid. Kemudian, Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kemudian, cuma kadang idi deni baca maneng. Iya, dena ni baca maneng. Tapi ya ko de tulle baca maneng, cukup yang kita baca. Yang kita bisa baca sehingga tidur. Apa iya ko massikkiri moki gangka matinro, insya Allah tidak diganggu. Cuma biasana te makkeda ya massikkiri muka ustaz mape tuli katulu-tulu maja. Biasa masih mimpi buruk, mimpi ini. Kuncinya begini. Iya ko ciaki mannippi makalelleang, berwitir sebelum tidur. Awittiriki sebelum matinro. Nasaba iya ko mawittiri muite nappa matinro, jin itu tidak bisa mengganggu. Nah, makanya ko engka tau mawittiri nappa matinro, natakko engka nippinna, pasti itu isyarat. Ko meki tanraiwi makkeda, "Ini mimpi saya adalah isyarat," yang penting mawittiriki nappa lo matinro. Jadi, tapura massempajang sunna isya, Awitri memang ni tellung rakang. Berwitir saja. Mega to tu tau naseng, wah, pekko ni carana na melo moki, meki moto massempajang penni, massempajang tahajud, itu tidak masalah. Karena witir itu bukan penutup semua sholat. Tania pattutu'na sininna sempajangnge. Tapi pattutu'na mi sempajang perlue. Ha? Makanya Nabi Rasulullah mengatakan, "Jadikan witirmu sebagai penutup." De nakkada sininna sempajangnge itu sudah tertutup. Makanya itu Abu Hurairah, ini penting saya sampaikan supaya kita paham betul. Iya tu Abu Hurairah, iya napurana massempajang sunna issa patanrakang, mawitiri ni. Tapi iya ko moto i massempajang penni, dena nawitiri. Nasaba memang engka larangan, la witrani illa fil lail. Dena wedding akkadua tae mawitiri siwenni. Ini sahabat Nabi. Di sahabatna Nabitta Abu Hurairah yang paling banyak meriwayatkan hadis. Itu napurana massempajang sunna issa mawitiri memenni. Sehingga iya ko moto i massempajang penni, dena nawitiri. Nah, aja takkeda ko purani mawitiri, te dena ga sempajang sunna i monrinna. Tidak. Itu harus dipahami. Jadi memang Nabitta makkeda akhirkan witirmu nasaba natteangngi makkeda aja lalo ko pura ko massempajang mangaribi, mawitiri no, padahal engka mopa sempajang issa. Jadi nanti selesai sholat isya baru kita melaksanakan witir. Nah, tellung rakang. Iya ko langsungi tellu, de namarigaga dua satu juga tidak masalah. Iya miko macipi wettunna, meloni massempajang, meloni tama subue, sekitar makkedai 5 meni menne tanna tama subue, na depa tawitiri, silakan berwitir. Cukup ambil satu rakaat. Apa iya tu witiri, namo sirakang sato. Paesengnge witir ganjil. 1, 3, 5, 7, 9. Maksimal sembilan. Tidak ada lebihnya, sembilan itu witir. Jadi, asera paling matanre. Biasa ki mawitiri asera rakang? Ha? Oh, de nengka. Pitu? Oh, tellu mi. Oh, iya. Langsung tiga atau dua satu? Langsung tiga. Oh, iya. Iya ko sirakangi, sirakanna. Sholli sholatu sunnatul witir rakaatan. Iya. Jadi, iya. Kalau dua satu bisa, bisa karena ulama Rasulullah juga melakukan dua satu. Cuma kita pakai usolli sunnata sofful witir rakaataini atau usolli sunnata ma'al witri rakaataini. Ya jaja takkeda usolli sunnatal witir rakaataini. Namu tu malaika e mapeddi ulu to. Kada wakkatai massempajang sunna ganjil dua rakang. Itu kan tidak nyambung toh. Nah, makanya kalau dua satu itu sholli sholatus sunnatin sofful witir atau sholli sunnatan ma'al witri. Jadi, uniakangi wakkattai massempajang sunna bagianna witiri e dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Jadi bukan witir, bagian dari witir. Pada ko mabbicara ogi ki, makkeda dua mi jolo matu pero ciddi. Nah, itu. Jadi itu kalau langsung tiga, usolli sunnata salasa, witir salasa rakaat ini selesai. Kalau yang dua satu itu ya dipisahkan. Walaupun ada ulama yang sebenarnya saya pernah baca di satu kitab, kalau tidak salah di Fathul Mu'in. Maka tidak mungkin sholat itu nyambung kalau sudah ditutup. Toh?